Dur. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh, la, la, ta' ollè ngoca' dâ' iyâ, jhubâ', jhubâ', Na'. Jhubâ', ndak boleh. Jangan, jangan. Mè' buwâng, Na', anu, Dik. Ghâbây bâddhâ bâ'na, la ghâbây bâddhâ bâ'na, kala'-kala' bhâi. Dâ' ta' ghâgghârân. Toron, Mas. Tes. Aduh. Mon laèn ta' kèra kèno. Ta' kèra yang laèn, nah. Ta' kèra. Beddhin, beddhin itu alam tala bâli, Bud. Bânnè kalakowan laèn, ta' kèra lakon ngalina, palèng pun porot biasa. Oh. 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 Dur. Duh. Kara' lomot, duh. Dur. Ancaman Marino. Coba, coba. Neng, neng. Masih kènè' pajhâlânna gubeng. Bânnè pajhâlânna server. Iyâ, mon pajhâlânna ta' kala waktu iyâ, loh. Pajhâlân, sok saja, ya. Kan laser, Ji. Ta' kalowar dârâ, Ji. Bânnè ngangghuy laser, ya. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Astagfirullah, ya Allah. 50. 40. 10. Wong biyan ngadheng, nih. Dur. Wow. Dur. Dur. Oh, dur. Ini apa, Yan? Oh, siapa ya, Yan? Ka bârâ' nè, dâ' nè. Hah? Kangko'. Masya Allah. Wah, wah, wah. Aduh, aduh, dur. Dur. Tèdung. Anu, ketawi bilungnga. Keluar, ya. Tip. Atip. Keluar sih ini. Iyâ kan pelkot iyâ, Teng.